Smisje Peigi NicEacherna agus a dú ha mittel vi brewing di Archie Niall MacArthur is a dosage. Meeting ve Archie. Meeting ve Peigi. Voilà. Táach sin deachí dóiseach. Cad rúca go? Ma mi bolsa mar rúca. Ís gon cabal bolsa. Fern Peigi go couple riile mechas por Charlotte. Mi tuig sin. How gach ni fer an je krofte hem? An fern Peigi vem. Na blianach yn y senyn gyfosw fe sy'n so dosage. Ti'n lwy sy'n fawr mae'r hysio fan dosage? Ma mi sy'n cwyd blian. Fel cwniad dyr? Haniel ydi. Ag fel cwniad mae'r fasio fe fental y bol sy'n fe mi? Haniel hafe mi grac yn gwni mi modan ma fôl sy'n rich. Achir? Na fwasach a mi cwyd. Hafe mi cwni hager modan ich yn ma fôl sy'n. Fel lygu sy'n. Amen. Rwy'n y brwyn Gaelic sy'n di? Va. Ni Gaelic yn faber ffat y fer dar. Pardon den brwyn Gaelic sy'n acryptio med hwp mi sy'n Gaelic. Dwi'n mi sy'n Gaelic riaf sy'n sgolach. Tai eu grŵp geisach rhan pardon den fat nhw'n hwp mi Gaelic. Ha fe'n mi sgrifig y sys fi sy'n agos. Mae rhaid gwyd. Fel, da sy'n. Agos, ymwyd o sy'n bert y ywntach y gofyn sgol? Wel, Parsje har een beurt te vier mee en a chance kudo da hoekje en ringsinje agus hoeksinje so as wel. So men er wou se ka dasje van school. Het is misschien school voor Charlotte en het dom overade voor Charlotte en daar blijven zo dat schietje. Agus we gessen de koosachjes boelsuk de school voor Charlotte was zo wat art door de koetje. Ach, hij is gescoord voor een heven, jij is misschien toezag, dus het doet iets, maar dat was me cool. Zo is je fitting kaar er tussen school voor een heven? Was het doet iets, wel. Ro? Ik ken dat woord. Oh, ro. Je kan me een sjaast en woord, hè, sint. Zee, Heb ik gast op een paar vloeg voor? Hadden, was je fitting kaar, dus ken dat woord. Is je dans er heen? Is het doet iets? Is het doet iets voor een heven? 3 milen. Nie 3. Oh wel, maar misje school, je moet weer 3 milen on school. Maar veel elkaar. En dus hadden misje, meer daar Hadden, in het door je was, maar in het was je moet de koers gespoeld op de school voor Charlotte. Ah, zie.